Fakatulou atu, fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, haʻa tauhi fonua. Tapu ki he faifekau, Faifekau ʻEtuini Moʻunga. Mo haʻa taukei folofola. Kole muʻa ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu ki he maʻuʻanga ako folofola ʻoku tuku atu ʻi he uike kotoa pē, ʻa e polokalama ako lēsoni ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe pea mo e fakaʻapaʻapa mavahe ki he faifekau ʻEtuini Moʻunga. Neongo pē kuo motuʻa e ongoongo, ka ʻoku ou māfana mavahe he ʻaho ni, faifekau, ke talitali koe ki he polokalama ko eni. Tokolahi e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau meʻa, ka ʻoku ou tui pē faifekau ko koe, ko au, pea mo Kaufana, naʻa tau kamata e kiʻi hiki ko eni kimuʻa pea shutdown e Kōviti, ko tautolu naʻa tau lelelele mai. Pea ʻe māfana mavahe, ʻa e anga e vilo e fononga, kuo ke aʻu ʻo faifekau ʻi he Siasi Tonga ʻAhofitu ʻo LA, ka ko e Siasi Tonga ʻi ʻAmelika. ʻOku ou fakamālō atu faifekau ki he tali ʻo e pole, ko e pole ʻoku faingofua, pea ʻoku faingataʻa. Pea ʻoku ʻi ai pē māfana mavahe, he ʻoku ou fakalea atu ʻanenai, ke meaʻi pē naʻa ta tuʻu laine pē he tuʻu ʻi falemohe, teuteu ke lue ki he chapel, hai naʻa ne ʻilo ia ʻaho pehē ni. Ta fakatouʻosi e fuʻu fonua muli ni, pea kuo ke fakakahoa koe ke ke taki ʻi he Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo LA. Pea ʻoku ʻi ai e māfana mavahe ai moʻui, pea ʻoku ʻi ai e talamonū kiate koe, maʻa e hoa mo e fānau, ʻi he pole mamafa kuo mou tali ke hoko atu e fua fatongia. Kimuʻa pē ke ta hoko atu faifekau, kole pē muʻa ke fai mai haʻata lotu. Pea ta toki talatalanoa pē he ʻeta lēsoni ʻo e uike ni. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō ʻe ʻOtua ko e ʻuhinga ko e malava ke ma meʻangāue ʻaki ʻa e meʻangāue ʻo e tekinolosia. Pea neongo pē mau nofo ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ka kuo fakaʻatā ʻe he meʻangāue ni ke aʻu atu haʻo folofola ki he tapa kehekehe ʻo e māmani ko eni. Pea ko e lotu ia ʻe houa ko eni, tuku muʻa ke hoko e ngaahi lea ʻa homa ngutu, pea mo e fakakaukau ʻa homa ʻatamai, ke fai ʻaki ʻa e vahevahe hoʻo folofola ʻi he lēsoni kuo tuku mai ke mau ako ʻi hono uike hono 12 e kuata ko eni. Pea ko e lotu pē ia, tekaki atu he ko e kau vaivai pē kimautolu. ʻIlonga ha moʻoni ʻoku ke finangalo ke aʻu ki ai ʻa e aʻusia ʻemau kau ako lēsoni ʻi he uike ko eni, tuku muʻa ha Laumālie ke tataki mo tākiekina kimautolu ki ai. Kau mai koe ʻia Toketā Lotoa Fufuka, pehē foki kiate au ʻi he pongipongi ni, ʻi he fevahevaheʻaki te ma fai, ke ma fai ia ʻi he loto māʻulalo, pea mo e loto tukulolo, ki he tataki ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ko e lotu ia tuʻunga ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai foki ʻa e lēsoni ʻo e uike ni, ko e lēsoni hono 12 eni, The Hour of Glory, the Cross and Resurrection. Ko ʻetau lēsoni ko ē he uike ni, ʻoku huluhulu ia mei he tohi ko ē ʻa Sione, vahe 18 pea mo e veesi hono 37, pehē hono lau. Ko ia naʻe pehē ʻe Pailato kiate ia, Ko e tuʻi koā koe? Pea talaange ʻe Sīsū, Ko e tuʻi au, ʻo hangē ko hoʻo lea. Ko ia naʻa ku fanauʻi, pea ko ia naʻa ku haʻu ai ki he māmani, koeʻuhi ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻi he moʻoni, ʻoku fanongo ia ki hoku leʻo. Te ke maʻu pē ongo foʻi fakakaukau ʻe ua heni. ʻOku ʻi ai ʻa e talanoa ʻoku mamaha. ʻOku ʻi ai leva ʻa e talanoa ʻoku loloto. Vahe 18 veesi 38, ko e ʻosi pē veesi ko ia, tō ai e fehuʻi ʻa Pailato. Ko e hā e moʻoni? Pea ʻosi pē ʻene fehuʻi ʻana pea tafoki ʻa lue. Pea ʻoku ou tui pē faifekau, te ke toki vahevahe koe ki ai. But there is it, ʻoku ʻi ai pē, ko e hā e moʻoni, ko au ko e tuʻi, ko fē koā ho puleʻanga. ʻOku ʻi ai pē konga ʻoku tau sio, it's surface level. Mamaha pē. Ka ʻoku ʻi ai e konga ʻoku toe loloto ange fau. ʻOku ou laveʻi pē faifekau, ko ʻeku tui ia ʻi heʻeta ako lēsoni hokohoko atu ko eni ngaahi ʻaho ko eni hoko atu ki ai. Te ta talatalanoa ai pē. Pea fakamaʻalaʻala mai ngaahi konga ko eni lēsoni, ngaahi moʻoni ko eni, ke tau ako mei ai. Konga ʻuluaki. Faifekau, vahevahe mai ange felāveʻi pea mo e moʻoni ʻi he vahevahe ʻa Pailato pea mo Sīsū. Talanoa mai ka. Sai, mālō ʻaupito e Sunia. Pea ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito e fakamatala kuo ke hanga ʻo fai ʻi he loloto pea mo e mamaha. Pea ʻoku ne toe ʻomai pē ʻa e fakakaukau ko ia ʻi he tuʻunga ko ē ʻa e taimi lahi ʻo e kau Siu. ʻOku lea Sīsū ʻi he fakalaumālie, ka nau fakakaukau atu nautolu ia he fakamāmani pe ko e fakakakano. Pea ko e taimi lahi ia, pea ko e pole ia kiate kitautolu, ke fakaʻatā ke hanga ʻe he ngaahi folofola ʻa Sīsū ʻo ʻohake kitautolu ʻi he moʻui ko ē naʻa ke lave ko ē ki ai, kuo fanauʻi foʻou, pea ʻe malava leva ke tau makupusi ʻa e ngaahi loloto pea mo e moana ko ē ʻo e meʻa fakalaumālie, kae ʻikai ke tau kei nofo pē mo hanga pē ʻi he fakamāmani pe ko e fakakakano. Kae hangē ko ē ko hoʻo lave ʻi he mamaha pea mo e loloto, ko e fehuʻi foki ko eni, ko e hā leva e moʻoni. Ko e hā e moʻoni. ʻOku lēkooti ʻe he tohi ʻi he veesi 35 e vahe 18, ʻa e pehē ange ko ē ʻe Pailato kia Sīsū, he ko e Siu au, ko ho kakai ʻoʻou mo e kau taulaʻeiki lahi kuo nau tuku mai koe kiate au. Ko e hā kuo ke fai? Pea pehē leva ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ʻo māmani hoku puleʻanga. Ka ne ʻo māmani hoku puleʻanga pehē ʻe tau hoku kakai, ke ʻoua naʻa ʻatu au ki he kau Siu. Ka ko eni, ʻoku ʻikai mei he māmani hoku puleʻanga. Pea ko e fakakaukau ko eni pea toki fehuʻi ai ko ē ʻa Pailato, pea ko e tuʻi koā koe, ʻi he talanoa ʻa Sīsū felāveʻi pea mo hono puleʻanga. Ka ʻoku ou kiʻi fie lave he konga ko eni, ʻi he pehē ʻe Sīsū, ʻa e kehekehe ko ē hoku puleʻanga, pea mo e puleʻanga ʻo e māmani ko eni. Pehē leva ʻe Sīsū, ko e ʻuhinga ko e mahinoʻi ʻe Sīsū ʻa e expectation ko ē ʻa e kakai, ʻa e kau Siu. Ko ʻenau tatali eni ʻanautolu ki ha Mīsaia mālohi, ʻi ai mo ʻene kau tau, ke hoko mai pea ke nau hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi kinautolu pea mei he kau Loma. Kae hoko mai ʻa Sīsū ia, fanauʻi ʻi he ʻaiʻanga kai, pea kuo haʻu eni e hala fononga ia, ko eni ia ʻe tutuki ia ki he kolosi. Pea ʻoku ʻikai ko e mālohi ia, pea ʻoku ʻikai ko e moʻoni ia ko e fakatatau ki heʻenau fakakaukau. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo ne kiʻi talaange ʻa e fakakaukau, kapau ko hoku puleʻanga ʻoku ʻo e māmani, ʻo hangē ko e māmani, ʻo ngāueʻaki ʻa e mālohi pea mo e mafai, ngāueʻaki ʻa e pule fakatikitato. ʻOku pehē ʻe Sīsū ia, ʻe tau hoku kakai, hoku kāinga, ke ʻoua naʻa tuku atu au ki he kau Siu. Ka ko e ʻuhinga ko hoku puleʻanga ʻoku ia mo ʻeku founga pea mo ʻeku natula ʻoku kehe ia pea mei he tuʻunga ko ē ʻo e māmani. Pea ko ia ai ʻi he konga ko ia feinga leva ai ʻa Sīsū ke ne fakamatalaʻi e moʻoni ʻi he fehuʻi. Ko e lēsoni ko ia 10 naʻe kaveinga ʻaki ʻa Sione vahe 14 veesi 6, ko au ko e hala, ko au ko e moʻoni, ko au ko e moʻui. ʻIkai ha taha ʻe haʻu ki he Tamai ka ʻiate au pē. Ko e ʻuhinga eni ʻa Sīsū, ko Sīsū ko e hala ia, ko e moʻoni ia, pea ko e moʻui ia. ʻOku tau fakakaukau he taimi lahi ko e moʻoni, ko e foʻi concept, pe ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau. Ka ʻoku tala mai heni ia ʻe Sīsū, ko e moʻoni ia, ko e tokotaha. Pea ko e tokotaha ko ia, ko Sīsū. ʻO kapau ʻoku tau fie ʻilo e moʻoni felāveʻi pea mo e Tamai, tau sio kia Sīsū. Kapau ʻoku tau fie ʻiloʻi ʻa e moʻoni ko ē ʻoku ikuna he meʻa kotoa pē, ko e tau sio kia Sīsū. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he moʻoni, ko hoʻo feinga ke ke ʻiloʻi ʻa Sīsū, pea mo hono natula. Mo ʻene founga, ʻene fakafeangai ki he kakai pea mo e kau pule. Ko e moʻoni kotoa pē ia. ʻOku ʻi ai ʻetau kiʻi fehuʻi ʻoku tau faʻa fai. What would Jesus do? Pe ko e hā e meʻa ʻa Sīsū naʻa ne mei fai. Ka ʻoku ou faʻa nofo maʻu pē ʻi he fakakaukau mahuʻinga ko ia ʻe Toketā ʻi he tuʻunga ko eni ʻo Sīsū ko e ʻofa. God is love. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ʻoku fakatatau ia ki hono natula, ʻa ia ko e ʻofa. Pea ko ʻete mahinoʻi ko ē ʻa Sīsū ko e moʻoni ia, ʻi hono ʻulungaanga mo hono natula totonu ko ʻofa, ʻoku tau malava ai ʻo fakaʻuhingaʻi pe interpret hotau foʻi māmani mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ai. Hangē ko e lave ko ē ʻa C.S. Lewis. ʻO ne pehē, ʻoku ou tui kia Sīsū, ka ʻoku ne ngāueʻaki e Kalisitiane. ʻOku ou tui kia Sīsū, ʻo hangē ko ʻeku tui ki he laʻā. Kuo ne ʻosi hopo hake, ʻo ʻikai ko ʻeku tui pē ki ai, ko e ʻuhinga kuo u sio ki heʻene hopo hake, ka ko e ʻuhinga foki, ʻi he maama ko ē ʻo e laʻā kuo hopo hake, kuo u sio ai ʻo fakatokangaʻi ʻa e toe meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e mahuʻinga eni ko ē ʻetau mahinoʻi ko ē ʻa Sīsū ʻi hono ʻulungaanga totonu, he ko e moʻoni ia. Pehē ʻe Sīsū kia Pailato, Sione vahe 18 veesi 36. ʻA ia ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻoku ʻikai ʻa māmani ʻa hoku puleʻanga. ʻA ia ko eni kuo u ʻosi lave au ki ai. Ka ʻoku kiʻi toe laveʻi mai ʻe Sione ia ʻa e fale fakamaauʻanga ko ē ʻo Pailato. ʻA e Praetorium. Ko e fale eni ia ʻo e Senitaile. ʻA ia ʻikai ke fie hū ki ai e kau Siu ia, telia he ko e fale ko eni ʻo e Senitaile. Pea te nau taʻemaʻa ka nau ka hū ki ai, ka ʻoku nau fiemaʻu ke nau kai, ke nau kau ʻi he kātoanga ko ē ʻo e laka atu. Pea ko e meʻa eni ne hū atu ai, hū mai ʻa Pailato, heʻene ʻi loto ʻa Sīsū kae ʻi tuʻa e kau Siu. Pea ne fehuʻi ai kia Sīsū, pe ko e hā ʻa e moʻoni. Pea hangē naʻa ke lave ko ē ki ai. Pea ʻikai ke nofo ia ke tatali, ke fanongo ki he tali. Kae toe hū mai ia, he ko e ʻuhinga ko e conviction ʻi ko hono loto, ke ne fakalotoʻi e kau Siu, ke tukuange mo fakatauʻatāinaʻi ʻa Sīsū. Pea hū ia, kae ʻikai ke ne ʻoange faingamālie, ke fanongo ki he tali ko ē ʻa Sīsū, pe ko e hā e moʻoni. ʻA ia ko e veesi 36 leva konga kimui, pehē ai ʻe Sīsū, ko ia ko ē ʻoku ʻi he moʻoni, ʻoku ne ongoʻi ʻa hoku leʻo. Ko ʻene ʻuhinga ko ia, ʻoku ne ʻiloʻi ʻa Sīsū, ko e moʻoni, ʻoku ne mahinoʻi ʻa e ngaahi lea ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻe Toketā ʻi he pongipongi ni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kia kitautolu, tā ko e moʻoni, ko ʻetau hanga fakatokangaʻi ʻa Sīsū. Ko Sīsū ko e moʻoni ia. Pea ko ʻetau hanga ko ē ʻo mahinoʻi ko ē ʻa hono ʻulungaanga mo ʻene founga fai, pea te tau nofo leva ʻi he moʻoni. Ko ʻetau fakatokangaʻi ko ia, te tau ʻilo leva, ko ʻene hoko pē ha meʻa. ʻOku tau ʻilo ʻe tautolu ia, ko e meʻa ia ko eni, ʻoku ʻikai ke tatau ia, pe fakatatau ia, pea mo e ʻulungaanga ko ē, pe ko e tuʻunga ko ē ʻo Sīsū, te tau lava pē ʻe tautolu ia, ʻo tau pehē. Well, ko e meʻa ia ko eni, ʻoku ʻikai meia Sihova ia. He ʻoku ʻikai ke tatau, pe fakatatau eni ia, pea mo e tuʻunga ko ē ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono natula. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa Sīsū kuo fai, ko tautolu, ko e mālohi ki ʻolunga. Ka ʻoku tau hanga ʻe tautolu ia ʻo fakatokangaʻi eni. Kuo hanga ʻe Sīsū ia ʻo tala mai, tā ko e vaivai, ko e mālohi ia. ʻOku ʻikai ko e muʻomuʻa ia ʻa e ʻuluaki. Tala mai ko hoʻo loto ko ē ke ke hoko ko ē ko e takimuʻa, fiemaʻu ke ke hoko ko ē ko e sevāniti. Pea tau fakatokangaʻi ai ʻa Sīsū, tā ko e moʻoni ia, pea ʻoku ne hanga leva ia ʻo fakamaama kitautolu, ke tau mahinoʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ni, fakatatau ʻi heʻetau ʻiloʻi e moʻoni ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakakaukau ia, Toketā, mālō. Mālō lahi atu Faifekau e fakamatala mālie. Anga fēfē ʻetau mahinoʻi ko Kalaisi ko e moʻoni? It's a very difficult question. Pea ke lava fehuʻi ia ko e tali ʻaki ha miniti ʻe 5. Ha miniti ʻe 7. ʻI he 1960 naʻe publish he Time magazine, God is Dead. Tapu pē mo e ʻOtua kuo pekia. 1970 naʻe toe publish, Marx is Dead. ʻI he kau tama ko ē ʻi he tafaʻaki ko ia. 1980 tupu, toe hanga pē he publication tatau pē ʻo publish, Truth is Dead. Kuo mate moʻoni. Ē? Truth, what is truth? Ko e moʻoni. Ko e fehuʻi mālie ʻa Pailato. Ko e fehuʻi mālie. Ko e ʻuhinga mālie e fehuʻi. It's a question that has been asked over and over again. Talu mei he kamataʻanga e māmani ko eni ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku kei ʻeke pē. What is truth? Ko e mālie e fehuʻi ʻa Pailato was not the question. Naʻe ʻikai ko e fehuʻi naʻe mālie. Ka ko e tokotaha naʻa ne fehuʻi ki ai e fehuʻi. Ko e meʻa mālie e fehuʻi, naʻe ʻeke e fehuʻi ki he tokotaha totonu. Ko e meʻa naʻe mālie e fehuʻi. Pehē ʻe he kau filōsefa, ko e sivi ko e moʻoni, pe ʻoku moʻoni ko e moʻoni, ʻoku tolu hono sivi. Ko e logical consistency, ko e taha ia. Ko e empirical adequacy, ko e ua. Fakatolu, ko e experiential relevance. ʻOku ʻikai ha taimi ʻaʻaku ia ke tau lava tautolu vahevahe tolu ko ia. Right? Ka ko hono fakalea ko e taha ʻo e tolu ko eni ʻoku pehē ni pē ia. Ko e fehuʻi kotoa pē kuo ʻeke kia Sīsū pea ʻe tali ʻe Sīsū. Ko e taimi ko ē te ke fokotuʻutuʻu ai ko e ngaahi fehuʻi ko ia, ʻoku pau ke nau napangapanga mālie. ʻOku ʻikai fepakipaki ʻa e ngaahi fehuʻi ko ia. Taimi ko ē ke fehuʻi ai ʻa e ngaahi fehuʻi ko ia. It's important. Ko ʻene maumau eni. ʻOku pehē ʻe he tangata ʻiloa ko eni ko Pilitānia ko Winston Churchill. Truth is so precious that she should always be attended by a bodyguard of lies. Pehē ʻe he tangata ko eni, ko e moʻoni, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito e moʻoni. Ko e ʻuhinga ia ʻo ko e moʻoni, ʻoku pau maʻu pē ke maluʻi e moʻoni ʻe he fanga foʻi loi. Kau tangata, ko e bodyguard of lies, ko e kau tangata ka ko e loi. Ē? So why is this important? Ko e taimi ko ē ke fakakaukau ai ki ai. Ko foki ki he veesi naʻa ke lave ʻi Faifekau. Sione vahe 14 pea mo e veesi hono 6. Ko au pē ʻa e hala, ko au pē ʻa e moʻoni, ko au pē ʻa e moʻui. Ko e lea eni ʻa Sīsū kia Tōmasi. Why is this question important? Kapau te u hanga ʻo fuli e fehuʻi ko eni, kapau te tau sio, totonu e hokohoko e fehuʻi. ʻOku hala, moʻoni, moʻui, pe ʻoku totonu ke moʻoni, hala, moʻui, pe ʻoku totonu ke moʻui, moʻoni, hala. ʻOku hokohoko lelei ko ē e fehuʻi. Now, ko e taimi ko ē kapau te tau toe kiʻi step back pē ʻo fakakaukauʻi ʻa e moʻoni. It's not an easy question. ʻOku ʻikai ko ha fehuʻi faingofua ke tau talanoa e moʻoni. Te tau pehē, ʻoku lahi nai ʻa e ngaahi hala. Kapau te u pehē, ko e ʻalu ko ē mei heni ki Tonga, ʻoku lahi nai ʻa e ngaahi hala ke ʻalu mei heni ki Tonga. ʻIo, ko e tali ʻio. Te u lava ʻo ʻalu mei heni ki Nadi, mei Nadi ki Tonga. Te u lava ʻo ʻalu mei heni ki Hawaii, Hawaii, Nuʻusila, Nuʻusila, Nadi, Nadi, Tonga. Te u lava ʻo ʻalu mei heni ki Nuʻusila, Tonga. ʻAlu mei heni ʻAositelēlia. Fele ngaahi hala ke ʻalu ki Tonga. ʻOku fele pē mo e ngaahi moʻoni, ko e faʻunga tui kotoa pē ʻi he lalo laʻā ko eni ʻoku kau ai ʻa e taʻetui ʻOtua, atheism. ʻOku toe ʻi ai pē mo e ngaahi moʻoni ʻi he faʻahinga tui pē. And chances are, te ke maʻu pē ʻa e meʻa ʻoku moʻoni, pea te ke toe maʻu pē mo e meʻa ʻoku hala ʻi he faʻunga moʻoni kotoa pē. Unfortunately, ko e pango, the destiny, ko e moʻui pē pe ko e mate. Ko e moʻui pē, ʻoku ʻikai ke toe lahi ai. It's either eternal life or eternal death. Ko e ongo foʻi, ko e fakaiku, ko e ikuʻanga pē ia. And because ʻoku ua pē ʻa e destination, pea totonu leva ke tau mahinoʻi, ʻoku ʻi ai pē hala ʻe taha, ʻoku peseti ʻe 100 ai e moʻoni, pe ʻoku kakato e moʻoni, te ne lava tataki koe ki he moʻui. Ko e tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 7, pea mo e veesi hono 13, mo e veesi hono 14, pea te u nofo pē ʻi he veesi hono 14. Pehē ʻe Sīsū, "Narrow, short is the gate, narrow is the way to eternal life, and a few find it." ʻOku pukupuku ʻa e ʻā, pea ʻoku siʻisiʻi ʻa e hala, ʻoku fononga ai ʻa e tokosiʻi, he ko e tokosiʻi pē ʻoku nau ʻilo ia. Fakatokangaʻi foʻi lea, ʻilo ia. In other words, ʻoku ʻikai ke ʻekisiteni ʻetau maʻu e moʻoni. It's not by accident. ʻOku pau pē ke fai fekumi, ʻoku pau pē ke fai fakatotolo, ʻoku ʻikai ke tau ʻohake pē ʻo tau aʻu au he moʻoni, ʻikai ʻaupito. Pau pē ke fakasio. The good news is, ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau, naʻa ke ʻosi laveʻi ko e faifekau ē. ʻOku ʻikai ko ha set of ideas ʻa e moʻoni. Ko e moʻoni, ʻoku faʻo pē ʻi he sino ʻo Kalaisi. Ko hoʻo maʻu pē ʻa Kalaisi, ko e maʻu ia ʻa e hala, mo e moʻoni, pea mo e ikuʻanga ʻo e moʻoni ko mo e hala ko ia, ko e moʻui. Maʻu pē ʻa Kalaisi. Here's the beauty of it. Ko e meʻa ʻoku lelei ai. It means then, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau sivi. Lolotonga lele uike sivi heni taimi. ʻOku ʻikai ke siviʻi. ʻOku ʻikai ke siviʻi ʻa e fokotuʻutuʻu ʻo e fakakaukau ʻo e moʻoni. ʻOku ʻikai ke siviʻi ia. Ko e fehuʻi pē, ʻoku ʻi ai nai haʻo vā pea mo Kalaisi? Fehuʻi ia. Pea ko e hā pē moʻoni ʻoku ke maʻu ʻi he tali ko ia. Ko e tangata kaihaʻa ʻakau, ko e moʻoni pē naʻa ne maʻu ʻi heʻene tautau fakataha pea mo Sīsū he kalauni. Ko e kiʻi moʻoni pē ia naʻa ne maʻu. Pea ʻi he kiʻi moʻoni ko ia, naʻe hū ai pē ki he puleʻanga ʻo e langi. ʻOku ʻi ai e fakatuʻutāmaki, faifekau, tapu ange pea mo koe. Ko e moʻoni ko ē ʻoku ke maʻu, ko e ia. Ko koe ē. Foaki atu ʻe he ʻOtua lahi ʻa e moʻoni kiate koe, which means much is expected of you. Faingataʻa ʻetau moʻui faka-Kalisitiane, he ko e taimi ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi, pea tau fusi ʻa tautolu ʻa māmani ke fakatatau ki heʻetau mahinoʻi ʻo e moʻoni ʻia Kalaisi. Kae ʻikai ke fusi ʻa māmani kia Kalaisi. He ko Kalaisi ʻa e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. Te u toe foki mai pē ʻo fakalalahi atu, ʻo toe hoko atu pē tali ko eni ha fehuʻi ange ʻe taha ʻanai. Te u toe foki mai pē ki ai ka ta hoko atu ʻe faifekau ʻeta talatalanoa. Hoko atu ki he konga hoko. Behold the man. Talanoa mai ange ki he meʻa ʻa Pailato naʻe fai ke lava ai hono tukuange ʻa Kalaisi. Pea ko e hā nai ʻa e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei ai? Talanoa mai faifekau kātaki. Mālō ʻaupito ē Sunia, pea ʻoku kau e kiʻi talatalanoa ʻoku ta fakahoko ʻi he houa ni ko ha ako pea mo ha maama ne hanga ʻo toe ʻomai kiate kitautolu ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni felāveʻi pea mo e moʻoni, pea mo e absolute foki ko e kuonga ni kuo relative pē, pe kuo fakamakatuʻunga pē moʻoni ia ʻia kinautolu ʻoku fekumi ko ē ki he moʻoni, ʻo hangē ko eni ko Pailato. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou kiʻi mālieʻia ai he konga ko eni ʻo e fakakaukau, ʻa e feinga ʻa Pailato ko e taki hīteni, ke ne fakatauʻatāinaʻi ʻa e ʻotua ʻo e ʻunivēsi. Ko e ʻuhinga ko hono kakai eni ia ko ē ʻoʻona pe ko hono kakai eni, ko nautolu eni ia, ʻa ē ko ē naʻe fili ke nau fakafofongaʻi, pe te nau fakahoʻata mai, fakafofongaʻi ʻa Sīsū, ʻa e ʻOtua ki he toenga ʻo e ngaahi fonua pea mo e māmani. Ko nautolu eni ia, kuo nau hanga ʻe nautolu ia ʻo puke pōpula ʻa e Mīsaia pe ko e taki, pe ko e ʻOtua ko ē ʻo e ʻunivēsi. Pea ke feinga mai ʻa e taki hīteni ia ko eni ko e fakafofonga ʻo Sisa ko ē ʻo Loma, ke ne hanga fai hono fakatauʻatāinaʻi. Ko e irony ia ʻoku ou sio ki ai ʻi he kiʻi fakakaukau ko eni. Pea ʻoku ne hanga ai ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e palopalema ko ē ʻoku tau fehangahangai mo ia ko e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e palopalema ko ē ʻo Pailato, ʻi he anga ko ē ʻo ʻeku fakatokangaʻi he talanoa, ko e ʻikai ke ne malava ke tuʻu faitotonu ki he meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo aʻusia mo ne ʻiloʻi ko e moʻoni. Kuo hehema hono loto ʻi heʻene fakakaukau, ʻo ne ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kovi ia ʻa e tangata ni. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene feinga ke fakafiemālieʻi e tokolahi ʻo iku ai, ʻikai ke ne fakafiemālieʻi ʻe ia ha taha. Pea ko e ikuʻanga ko ē ʻo e moʻui ko ē ʻa Pailato ia fakatatau ki he tala ko ē hono talanoa, naʻe iku ia ʻo fakahēʻi ia ki kaʻulu. Pea naʻa ne iku ia ʻo commit ʻe ia e suicide ʻi heʻene moʻui he potu ko ia. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻomai ko ē he fakakaukau ko eni, naʻe feinga Pailato ke ne hanga fakalotoʻi e kau taki lotu ke tukuange ʻa Sīsū. Ka naʻe maʻu honau loto ʻo nautolu ia ke tāmateʻi ʻa Sīsū. Pea feinga ai ʻa Pailato ʻi he founga ko e tukufakaholo ʻi he sōsaieti, ko hono tukuange ʻa e pōpula ʻe taha he kātoanga ko ia ʻe laka atu. Pea fakahaaʻi atu ai ʻa Kalaisi pea mo Panepasa, pea nau fili ʻe nautolu ia ʻa Panepasa ko e tangata kaihaʻa, ko e tangata maumau lao, ʻo nau fili ʻe nautolu ia ke fakamoʻui, ka nau ui kinautolu ia ki he feilaulau kalusefai ʻo Kalaisi, ʻa e tangata lelei, ʻikai ke ʻi ai haʻane kovi ne fai. Ka ko e ʻuhinga ko e kehekehe ko ē ʻo ʻene tōʻonga moʻui, pea mo ʻenau fakakaukau mo ʻenau tuʻunga ko ē ʻo kinautolu. Pea nau loto leva kinautolu ia, ke nau hanga ʻe nautolu ia ʻo feilaulauʻi pea mo kalusefai ʻa Sīsū. ʻA ia ko e fehuʻi leva ko ē ʻoku ʻomai ko ē heni, ko e hā ha lēsoni te tau hanga ʻo ako mei heni. ʻA e mātuʻaki mahuʻinga ko ē kia kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ke tau tuʻu faitotonu ʻi he moʻoni ko ē kuo fakahaaʻi kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko e ui kitautolu ia ke tau fakahōhōloto ki he faʻahi ko ē ʻoku tokolahi. Ka ʻoku fiemaʻu ʻa kitautolu ia ʻi he moʻui ko eni pea mo e tuʻunga ko ē ʻo e lotu fakakalisitiane, he talamai foki ko ʻetau lēsoni ko ē ʻi he uike ni, ʻoku talamai ko eni e houa ko ē ʻo e fakalāngilangi. Pea ʻoku talamai leva ko e kolosi, pea mo e toetuʻu. Pea ʻoku fiemaʻu leva kitautolu ia ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e fakalāngilangi ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ko ē ʻo fai. Pea ʻi he taimi lahi, ʻoku tau feinga ke tau hanga ʻo fakatōliʻa ʻa e loto ko ē ʻo e tokolahi, ko e ʻuhinga ke pukepuke pē kitautolu ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku tau fakaʻamu ko ē ke tau ʻi ai. ʻO hangē tofu pē ko eni ko Pailato. Pea ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki ia ʻe toketā ʻi he anga ko ē ʻo ʻeku vakai. Ko e ʻuhinga ko ʻene aʻu pē ko ē ʻa e lotu, pea mo e moʻui ko eni ki he tuʻutuʻuni ʻa e tokolahi. Hangehangē kiate au ko ʻetau ʻunu atu ia ʻo aʻu ki he foʻi tuʻunga ko ē ʻo e moʻui, ko e point of no return. ʻOku ou manatu pē pea ʻoku ou faʻa kiʻi lave maʻu pē ki ai, ko e ʻuluaki taimi ko ē naʻe lele ai ko ē ʻa ʻOpama. Naʻa ne hanga ʻo malangaʻi pē foki ʻo malangaʻi ʻene ʻikai ke tui ko ē ki he same sex marriage. Pea ko e taimi pē ko ē ne lele ai ʻene ʻuluaki taʻu fā, kuo fefeka pea tokolahi e poupou ko ē pea mo e teke ko ē ʻa e kau same sex marriage, kuo toe lave ʻa ʻOpama ia, ʻoku evolve ʻene tui. Pea ko e aʻu pē ki heʻene tuʻunga kuo ne ʻiloʻi ʻa e mātuʻaki mahuʻinga ko ē ki hono toe fili ia ke fakahōhō ki he loto ko ia ʻo e puleʻanga pea mo e tokolahi ko ē kakai ʻoku nau tui ko ē ki ai. Pea ko e foʻi taha ia he ngaahi move pē ʻoku fakatokangaʻi ʻe māmani naʻe fai ʻe ʻOpama, ko ʻene hanga tali ko ia ʻa e same sex marriage. Ko e ʻuhinga, kuo tuʻutuʻuni e tokolahi. ʻOku ʻikai ke kei tuʻunga ē kuo ʻi ai ʻa māmani, kuo ʻikai ke kei moʻoni pē moʻoni ia ʻiate ia pea tuku ia ke tuʻu. ʻOku tuʻutuʻuni pē tokolahi ia, ko e hā e meʻa ko ē ʻoku tui ko ē ki ai e tokolahi. Pea neongo pē ʻene kehe mei he folofola, neongo pē ʻene kehe ko ē pea mei he moʻoni, kuo hehema pē ki ai ʻo fai pē ia, ko e ʻuhinga, ko e kei fiemaʻu ko ē ʻo e fakafoʻituitui, pea mo ʻene fiemaʻu ke fakahaofi ia. Kuo tuʻutuʻuni leva e tokolahi ia. ʻOku ʻikai leva ke kei tuʻutuʻuni e moʻoni, ka kuo tuʻutuʻuni e tokolahi. Pea ko e hala fononga ia ʻoku fononga atu ki ai e māmani ʻi he lotu fakakalisitiane ʻi he kuonga ni, pea ʻoku fiemaʻu pē ke tau hanga fakatokangaʻi. He ko e ʻuhinga, ʻoku aʻu atu ia ki he point of no return. Pea ko ia ʻoku kiʻi lēsoni ia ʻoku ou maʻu mei he ako ko eni e konga ko eni, ʻa e feinga ko ia ʻa Pailato, ke ne hanga ʻo fakamoʻui pe fakahaofi ʻa Sīsū pea mei hono kakai. Ka ʻoku tau mai ā ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa Sīsū ko ia ne tau tuʻutuʻuni ke tutuki. Ko ia eni ʻe Sīsū, ko ia ʻoku feinga mai ke ne hanga fakamoʻui kitautolu pea mei he nima ko ia e tokolahi. Ka ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou fie vahevahe ʻi he konga ko ia ʻe Toketā. Mālō. Mālō lahi atu Faifekau e vahevahe fakamāfana moʻoni. No. Ko e sio ki he vilitaki ʻa e kakai ke tutuki ʻa Sīsū kae tukuange ʻa Panepasa. Meʻa fakalilifu moʻoni. Ko e sio ki he hā e lea totonu ki ai. The picture image ʻoku te maʻu he fakakaukau. Ko e taimi ʻoku te fakakaukau ʻaku ko ē ki he, ko e meʻa naʻe hoko ko ē kia Kalaisi ʻi he talu mei he ngoue Ketisemani ʻo haʻu ai. Ke fakatokangaʻi, ʻoku ta ngāue ʻoku pehē Kalaisi, ko au ko e hala, ko au ko e moʻoni, ko au ko e moʻui. Ka te ʻuhinga ki heni, Kalaisi ko e moʻoni. Let me center, hone in on that, ko e fakakaukau ia, taha e fakakaukau ʻo e lēsoni uike ni. Ē? Naʻe anga fēfē ʻa e hanga ʻe Siutasi ʻo ngāueʻaki e moʻoni? Naʻa ne fakatau e moʻoni, konga siliva ʻe 30. Ē? Fēfē ʻa Pita? Naʻe palōmesi ʻa Pita, ʻEiki, te u mate ko e moʻoni. Pea mou meʻa pē talanoa. Ko e taimi naʻe aʻu ai ko e fehuʻi Pita, ʻoku ke kau koe nai mo e moʻoni pe ʻikai? Haʻu e tali ʻa Pita, ʻikai. Fakafisingaʻi ʻe Pita ʻa Kalaisi tuʻo tolu, pea ʻuʻua e moa. Kau taulaʻeiki. Kaila kau taulaʻeiki. Kapau ko Sīsū koe, kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, hifo mei he kolosi. Ke lava fakamoʻui e kakai kehe, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke fakamoʻui ai koe koe. Kau ākonga, ko e hā ʻenau meʻa naʻe fai ki he moʻoni. Liʻaki e moʻoni ka nau tuku lele. Hēlota, fiu pē fakafehuʻi ʻa Kalaisi. ʻIkai ke tali ʻe Kalaisi ha foʻi fehuʻi. Hoko ai pē mo ʻene fekau, tā. Pea naʻa ne manukiʻi. Pea ʻosi ʻene manukiʻi, pea ne hanga leva ʻo ʻai e vala fakatuʻu ʻo fakateunga ʻa Kalaisi. Fakafoki mai mei ai kia Pailato. Tō ai e fehuʻi ʻa Pailato, ko e moʻoni nai koe? Ko e hā koā e moʻoni? Pea tafoki ʻa Pailato ʻalu ki he kakai ʻo ʻeke. Pea fili ʻa e kakai, ko hai naʻa nau fili? Mahino pē naʻa ke talanoa ai e faifekau. Fili ʻa e kakai kia Panepasa. Kae tutuki ʻa Kalaisi. Hā e meʻa ʻa Pailato naʻe fai? Toʻo mai ʻene fuʻu pēsini vai, ʻosi ʻalu mo ʻene fanofano. Maʻa hoku nima he toto ko eni. At the end of the day, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ko eni. What do you do with the truth? Ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai maʻa ki he moʻoni? What are you doing with the truth? Why? Because that is the question that will come down through the ages to you and me. Ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai ki he moʻoni? Mātiu vahe 27 pea mo e veesi hono 54, ʻikai ke u lau e veesi. Ka ko e anga pē ʻeku fakakaukau. Naʻe ʻi ai e senitulione Loma. Naʻe kau hono tataki ʻa Sīsū he ngoue ʻo Ketisemani. Naʻa ne taki ʻa Sīsū kia Pailato, pea meia Pailato kia Hēlota, pea kau hono tā, pea kau hono fakavalaʻi, pea taki kia Pailato, pea mei ai taki ʻa Sīsū ki he kolosi. Pea taki mai ʻa Sīsū ʻo aʻu ki he kolosi, pea fekau ʻe he senitulione ko eni ke tuki hono vaʻe, faʻo hono vaʻe, faʻo hono nima, ʻai mo e talatala, kalauni talatala ko hono fofonga pea tautau he kolosi. Pea tuʻu e senitulione Loma ko eni ʻo aʻu ki he taimi naʻe pekia ai ʻa Kalaisi. Pea ko ʻene lea ia, "Truly, this is the Son of God." Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. What do you do with truth? Ko e moʻoni ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ke inclusive e moʻoni ia. It's exclusive. Kapau ʻoku moʻoni ʻa Kalaisi, kapau ʻoku moʻoni ʻa e Tohi Tapu, then everything ʻoku ʻikai ke palanisi pea palaleli pea mo e Tohi Tapu, pea mo Kalaisi, ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. It's either one or the other. He ʻikai ke na lava moʻoni ʻo taha pē moʻoni. Moʻoni hoʻo lave faifekau. Unfortunately, ko e moʻoni ʻoku tau aʻusia ʻia Kalaisi, ko e moʻoni ʻe fai ai e fetōkehekeheʻaki. Ka ʻi heʻetau fetōkehekeheʻaki, ʻe maʻu ai ʻa e moʻui. Taha pē hala, taha pē moʻoni. Pea ko hono ikuʻanga, ko e moʻui. Tokolahi ʻa e kakai naʻe pāpasi ai. Fakafoʻituitui, fakatokolahi ʻa Kalaisi mei he pō Tuʻapulelulu ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe tutuki ai ia. Only a few, ko e tokosiʻi pē naʻa nau tali ʻa Kalaisi. Ko e moʻoni, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. Hoko atu, faifekau, ʻeta talanoa. Talanoa mai angē ki he tokanga ʻa Kalaisi ki heʻene faʻē. Pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito, ko e fakakaukau ʻoku haʻu kiate au ʻi he konga ko eni. ʻOku ʻi he lotolotonga ʻo e mamahi pea mo e faingataʻa ko eni fehangahangai mo Kalaisi he kolosi. Ko hono ʻai ʻo e hingoa taukaeʻi ʻo Sīsū, ʻo tuki ki hono kolosi, ʻo ui ko e Tuʻi e kakai Siu. Pea nau fakakaukau kinautolu, ko e tohi manuki. He ne loto foki e kau Siu ia ke liliu, ka naʻe ʻikai ke tali ʻe Pailato. Pea ʻoku hā kakato mai ʻi heni ʻa e kehekehe ko ē ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo e puleʻanga ʻo e māmani, ʻa ē ko ē ne lea ki ai ʻa Sīsū kia Pailato. Ka ne ko hoku puleʻanga ʻoku ʻo e māmani, ne tau hoku kāinga ke ʻoua ʻave au ki he kau Siu. Ki he kau Siu, ko e mālohi ʻa e ikunaʻi ʻo e tau. Ka kia Sīsū, ko e mālohi ʻi he vaivai. Pea ko hono puleʻanga ko e māʻolunga e māʻulalo, pea ko e mālohi e angavaivai. Pea ko e tuʻi moʻoni, naʻe pekia ia he kolosi, pea maʻa e vaivai. ʻA e laveʻi mai pē ko eni ko ē, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e fakalaumālie, pea mo e puleʻanga ʻo māmani, pea mo e fakakakano. Pea mo e faingataʻa ne fehangahangai, fekuki pea mo Sīsū ʻi he kolosi, ʻi he efiafi ko ia. Pea ʻi he lotolotonga pē ʻo e ngaahi meʻa ni kotoa, kuo fakahaaʻi mai heni ia, ʻe he ngaahi veesi ko eni ia, ʻa e kei tokanga mavahe mai pē ʻa Sīsū ki heʻene faʻē. Hono fakahaaʻi ko ē ʻe he tohi ko ʻAsione vahe 19, veesi 25 ki he 27, ʻa e kinautolu ne nau kei muimui faitotonu ʻo aʻu ki he kolosi. Pea vakai hifo ʻa Sīsū, ʻo vakai ki heʻene faʻē, kia Mele ko e faʻē ʻa Sīsū, pea mo ʻene vakai hifo ʻa Sīsū kia Sione, fakalea he Tohi Tapu, ʻa ia naʻe ʻofa lahi ai. Pea ʻi he lotolotonga ko ia ʻo e faingataʻaʻia, pea mo e lotolotonga pē ko ē ʻo e mamahi naʻa ne foua, ʻoku fakahaaʻi mai eni ia naʻe ʻikai ke ngalo ia ʻia Sīsū ke hoko e mamahi ke ne hanga ai ʻo ʻuʻufi ʻa ʻene tokanga pea mo ʻene ʻofa, heʻene vakai ki heʻene faʻē, pea tō ai ʻa ʻene lea, Faʻē, ko ena hoʻo tama. Tama, ko ena hoʻo faʻē. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu heni ia ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko ia, ʻa e kei ʻikai ke malava ʻe he ngaahi meʻa ia ʻoku fai ʻe he tangata ki he sino, pea mo e moʻui ko ē ʻa e Fakamoʻui, ke matoʻo ai pe pulia ai ʻa e misiona mahuʻinga ia naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū ki māmani. ʻIkai ke pulia ia, ko e taumuʻa ko eni ʻoku tau ʻiloʻi ko e taumuʻa ke fakamoʻui e faʻahinga ʻo e tangata kotoa. ʻA ia he taimi tatau, ʻoku ne fakahaaʻi mai ʻa e tokanga mavahe, pea mo ʻene manatua ʻa ʻene faʻē, pea ʻoku ʻi ai e faingamālie ke folofola mai ai kia Sione, pea mo e foʻi vā ʻo e fetauhiʻaki ko ia. ʻOku ou tui ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito eni kiate kitautolu, ko e kau Kalisitiane, he te tau feʻao mo fekuki pea mo e ngaahi faingataʻa pea mo e mamahi lahi ʻi he fonongaʻanga ko eni ʻoku tau fononga ai ko e fononga fakakalisitiane. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e kei fiemaʻu pē ke tau fakatokangaʻi e moʻoni pea mo e mahuʻinga ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga, pea kau ai pea mo hono tokangaekina ʻo e hangē kia Sīsū, ʻo ʻomai ai ʻa e tokanga mavahe ki heʻene faʻē, pea ʻoku ne ui, pea teuteu, pea mo e founga ke malava ke tākiekina hono tokangaekina ʻo ʻene faʻē ʻi he tokoua pe ko e tehina ko eni. ʻA ia ʻoku ne ʻomai, ʻoku tau ui foki ko e John the Beloved, pe ko e tokotaha ne toe ʻofa lahi ange ʻa Sīsū ki ai. Ka ʻoku tau ʻilo ko Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane filifilimānako pe ko haʻane favorite. ʻOku tatau pē ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi ki he taha kotoa pē. Ka ʻoku tau hanga fiemaʻu ko e fakatokangaʻi ʻi he tuʻunga ko eni ko Sione, ne ʻi ai ʻene view mavahe, ne ʻi ai ʻa ʻene toe tuʻunga mavahe ʻo ʻene hanga ʻe ia ko hono vā pea mo Sīsū, mo e fakatokangaʻi ʻe Sione ko ē ʻa Sīsū. Pea ʻoku hanga ai ʻe Sīsū ʻo ʻomai ʻa e lea ko eni pea mo ʻene fakaʻamu ki hono kole ange ke ne hanga ʻo tokangaekina pe ko e fatongia fakafaʻē ke tauhi ki heʻena faʻē. Pea ko ia ʻoku ʻomai ai kiate kitautolu he taimi tatau ʻa e fakakaukau ko ia, ʻa e mātuʻaki mahuʻinga ʻetau fononga he moʻui ni, ka ko e ngaahi ngafa fatongia te tau malava ke kei fai pē hono tauhia. Neongo e faingataʻa mo e neongo ʻa ʻetau fehangahangai mo e mamahi, ʻoku ʻikai ngalo pe puli ai ʻa e ngaahi fatongia ko ia meia Kalaisi, ke tau pehē pē foki. Mālō, Toketā. Mālō lahi ʻEtu Faifekau, ʻa e tali fakamāfana, moʻoni ʻaupito ʻaupito. ʻIkai ke totonu ke puli ʻa tautolu ʻa e fakafoʻituitui koeʻuhi ko ʻetau femoʻuekina e tokolahi. Moʻoni lahi, tautautefito ka tau talanoa ki heʻetau ngaahi faʻē. Fakamāfana ʻa e fakakaukau Faifekau. Ko e kupuʻi lea ʻe tolu naʻe tō mei he fofonga ʻo Sīsū, ʻoku lēkooti he tohi ko Sione. Ko e fakatatau ki he tukufakaholo tradition, ko e kupuʻi lea ʻe fitu naʻe tō mei hono fofonga. Ko e tolu ai ʻoku lēkooti he tohi ʻa Luke. Ko e taha ʻoku lēkooti ʻia Maʻake pea mo Mātiu. Pea ko e tolu ʻoku lēkooti ia ʻia Sione. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻū kupuʻi lea ʻoku lēkooti ʻia Luke, ʻoku ʻikai ke lēkooti ia ʻia Maʻake pea mo Mātiu. Ko Maʻake mo Mātiu naʻe kupuʻi lea pē naua ʻe taha, naʻe lēkooti tatau lō naua ai. Pea ko e kupuʻi lea ko ē naʻe lēkooti ʻia Sione, ko e taha eni Faifekau ʻoku ke laveʻi. ʻA e faʻē ko ena ʻo tama, tama ko e faʻē eni. Ko e ua ko ē ki ai, ʻa e pehē ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ou fieinua. Ko e ua ia, ʻi he lea ki he tohi ko Sione. Ko e tolu leva, kuo ʻosi. Kuo ʻosi. Kupuʻi lea ʻe tolu. Hanga ʻetau lēsoni ʻo fakamamafaʻi ʻa e kuo ʻosi. What does that mean? Ko e hā e meʻa kuo ʻosi? It's important ke tau nofo fakakaukau ki ai. Ko e ua ʻa e ʻuhinga, ua ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻomai ʻi heʻetau folofola, ʻi heʻetau lēsoni. Ko e ʻuluaki ʻuhinga ʻa e kuo ʻosi, ʻuluaki, kuo kakato ʻa e misiona ʻa Kalaisi. Ko e taha ia. Kuo kakato. ʻA ia naʻa ke laveʻi mai Faifekau, ko e kamataʻanga pē ko ē ʻetau talanoa, teʻeki hoko hono taimi, pe ko e veesi fakatoka hono ʻaho, pe ko ʻene houa. My hour has not yet come. Ka ʻi he kolosi, his hour has come. Ē, ka ʻi he kolosi, ʻi heʻene lea ko ē kuo lava, kuo ʻosi, ʻi heʻene folofola kuo ʻosi. What that means is, kuo kakato ʻene misiona. Ko e taha ia. Ko e ua ko ē ki ai ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻomai he lēsoni ʻa e kuo ʻosi, fakatatau pea mo e fakakaukau kuo ʻosi is, kātoa ʻa e ngaahi kikite ʻi he folofola felāveʻi pea mo Kalaisi. Ē, kātoa, kātoa ngaahi kikite. ʻA ia, ʻo hangē pē ko ʻene fieinua kapau te u lau atu vahe 19 pea mo e veesi hono 29, ʻe pehē hono lau. Veesi 2, pea hili ia pea ʻi he meaʻi ʻe Sīsū kuo ʻosi eni ʻa e meʻa kotoa pē ke fakamoʻoniʻi ʻa e Tohi Tapu, pea ne folofola mai, ʻoku ou fieinua. Pea naʻa tuʻu ai ʻa ha ipu kuo pito ʻi he vinika ko ia naʻa nau humaki ʻi he vaʻa ʻisope, ha ʻoma kuo fonu vinika, ʻo nau ʻohake ia ki hono fofonga. What is happening? Hanga ʻe he pekia ʻa Kalaisi ʻi he kolosi ʻo fakakakato kātoa kātoa ʻa e ngaahi kikite talu meia Sēnesi vahe 3 veesi hono 15 ʻo lele mai ai ʻo lēkooti ʻi he folofola. Kātoa, kuo lava, kuo ʻosi. What does that mean for you and me? Ko e taimi ʻoku ke fakakaukau ai ki he kuo ʻosi, ko e hā ʻene ʻuhinga kia koe pea mo au? ʻOku kiate au kau eni he fehuʻi faingataʻa ke tali. Naʻa ke ʻosi meaʻi pē ʻe Faifekau ʻanenai. Ko e taimi ʻoku tau talatalanoa ai ki he Tolu ʻi Tahaʻi ʻOtua, ʻoku kamata ke tau hē. ʻOku tau hē. Because ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo mahinoʻi pe tau mākupusi ʻa e faufaua ʻa e Tolu ʻi Tahaʻi ʻOtua. What does it mean for me? Ko e ngaahi melie kuo u maʻu. Ko e ngaahi melie kuo u maʻu ʻi he pehē ʻe Kalaisi kuo ʻosi. ʻUluaki, fakamolemole ʻeku angahala. Ko e ua ko e ki ai, fakapapauʻi hoku ikuʻanga, ʻoku ʻi ai e faingamālie ki Palataisi. Ko e tolu ko e ki ai, ʻoku ʻi ai ai ʻa e talaʻofa, ko e pusiaki au, I am his son, pea kapau fefine, his daughter. Maʻu kātoa ia, adoption into the family of God. Maʻu kātoa ia ʻi he pekia ʻa Kalaisi. That is what I get, he pekia ʻa Kalaisi. Unfortunately, or fortunately, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ia ko e taimi naʻe pehē ʻe Kalaisi kuo ʻosi. What does that mean? ʻI he feohi ʻa e Tolu ʻi Taha ʻi ʻOtua. No one of us knows the cost. ʻOku ʻi ai e hiva ʻa e kau, I think ʻi he Gaither ko e The Other Side of the Cross. Ko e tafaʻaki ni ʻa e kolosi, tau lava tautolu sio ko ē ki ai. ʻA e tafaʻaki ko eni ko ē ʻoku tau aʻusia ai tautolu ʻa e melie ʻo e kolosi. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ia toe sio ʻo fakalaka atu ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo e kolosi ʻa ē naʻe feʻao ai ʻa e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie. Ngali toʻo maʻamaʻa. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ia pe ko e hā ʻi he taimi naʻe pehē ai ʻe Kalaisi kuo ʻosi. What transaction took place among the Godhead kae lava silaʻi hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui, hono fakamaʻa e angahala? ʻIkai ke ta ʻilo ʻe taua. Fele pē ngaahi meʻa ʻoku ou lava sio atu ki ai, ʻo hangē ko eni. Ko e taimi ko ē foki mai ʻa Kalaisi pea mei langi, naʻe toe tuʻu ʻa Kalaisi pea mei faʻitoka. Ko koe pea mo au, pehē ʻe he tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 15 veesi 50, 51, 22 ki ai, ko e sino fakamatelie ko eni ʻoku ta maʻu, ʻe liliu e sino ko eni he ʻaho foki mai ʻa Kalaisi. ʻE maʻu he sino ko eni ʻoku faʻa ʻauha ʻa e sino ʻoku ʻikai toe ʻauʻauha. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha pikipiki tapa mo kimoutolu, hoku nima, ko e laʻi loʻu ʻosi, ʻe foki kātoa mai ia he ʻaho ʻe foki mai ʻa Kalaisi. Ka mou meaʻi he taimi naʻe toe tuʻu ai ʻa Kalaisi, taimi naʻe fotu ai kia Tōmasi, ʻoku kei ʻasi pē ʻa e lavea ʻo e angahala ʻi hono nima, ʻi hono vaʻe, pea mo hono vakavaka. Which means, kia koe pea mo au, ko koe pea mo au te ta maʻu e sino ʻoku ʻikai ke toe ʻasi ai e mele ʻo e angahala he taimi ʻe toe foki mai ʻa Kalaisi, he toe tuʻu ʻanga ua. Ka ko e sino ʻo Kalaisi, te ne kei maʻu ʻe ia ʻa e fakaʻilonga ʻo e angahala ʻiate ia ʻo aʻu ʻo taʻengata. That is what I mean by the cost. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ʻe au, ʻoku ʻikai ke u lava ʻe au fakafuofua ko e hā koā ʻa e totongi ki he Tolu ʻi Taha ʻi ʻOtua ʻa e pekia ʻa Kalaisi he kolosi, koeʻuhi ke ta maʻu ʻe taua ʻa e moʻui taʻengata. It's a question. Tau toki aʻu pē ki langi, tau tangutu he veʻe vaʻe ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ne toki hanga ʻo fofoa mai mei ʻitāniti ki ʻitāniti ko e hā ʻa e totongi hono huhuʻi koe pea mo hono huhuʻi au. Mo ne lau e lea ʻa e hiva, Andraé Crouch, "I don't know why Jesus loves me, but I am so glad he did." Ko e meʻa pē ʻoku ou lava fai ko e fakafetaʻi ko ʻene ʻofa ʻiate au. Faifekau, ta hoko atu. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e ʻikai ke ʻi he fonualoto ʻa Kalaisi he ʻaho ʻuluaki ʻo e uike. Mālō. Mālō ʻaupito, Sunia. He ʻoku mahino kiate kitautolu ko e toetuʻu ko ē ʻa Kalaisi he pongipongi Sanitei, ko e climax ia ko ē ʻo e misiona ʻa Kalaisi ki he māmani, pea mo hono fakamoʻui ko ē tangata. He kapau naʻe ʻikai ke toetuʻu ʻa Kalaisi, pea ko e mole kotoa ia e ʻamanaki ʻo e faʻahinga e tangata. Ko e meʻa mahuʻinga ʻi heʻetau hanga ʻo fakatokangaʻi ko ia ʻa e ʻikai ke toe ʻi he fonualoto ʻa Kalaisi he ʻaho ʻuluaki ʻo e uike, ʻoku fakamahinoʻi ai ʻa e kehe ko ē hotau ʻOtua pea mei ha toe taki, pea mo ha toe ʻotua ʻi he ngaahi tui kehekehe ʻo e moʻui ni. He ʻo ka kumi atu ki honau ngaahi tanuʻanga, ʻoku kei maʻu pē honau hui ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e ʻikai ke toe ʻi ai ʻa Kalaisi ʻi fonualoto he pongipongi Sāpate. Ko e fakamahino kuo toe tuʻu moʻoni pea mei fonualoto. Kuo ne hanga ʻo ikunaʻi e mate mo Hētesi. Kuo ne hanga ʻo fua ʻa e ola kovi ʻo e angahala, ʻa e mate taʻengata. Pea ko e fakafehuʻi foki ia ʻe malava ke fai ʻe he niʻihi ʻi he fonongaʻanga ni, ʻo felāveʻi pea mo e pekia ʻa Kalaisi. Pe naʻa ne pekia, kapau ko e tautea ko ē ʻo e angahala ko e mate taʻengata, ʻa e mate ʻangaua, ʻa e mate ko ē ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki ʻo e toe tuʻu mai, ʻo e pongipongi Sāpate. Pea kapau leva te tau hanga ʻo fehuʻi, kapau ko e pekia ʻa Kalaisi ko e huhuʻi ia ʻo e angahala ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ne pekia nai ʻa Sīsū, ne mate nai ʻa Sīsū ʻaki ʻa e mate ko ē ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki ko ē ʻo e toe tuʻu mai. He ʻoku fakafehuʻia ʻe he niʻihi tokolahi ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻe Toketā. Kapau naʻe mate pē ʻa Sīsū ia ʻaki e foʻi pekia ʻo e ʻilo pau ko e ʻosi pē ʻaho ʻe tolu ia kuo toe tuʻu mai ʻa Sīsū. Tā ne pekia pē ia ʻi he ʻilo pau ʻe toe tuʻu mai pea mei fonualoto. Pea tā ʻoku ʻikai leva ke totongi ʻa e tautea ko ē ʻo e angahala ia, ʻa e mate ko ē mo e ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki ʻe toe tuʻu mai. ʻA e mate ko ē ʻo e ʻangaua. Pea ʻi he incarnation foki, hifo mai ko ē ʻa Sīsū ko ē ki māmani. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e lea ʻa Sīsū, naʻa ne pehē, ʻa ē ʻoku lekooti he tohi ko ia ʻa Filipai vahe 2. Kamata atu he veesi 5, veesi 7. He emptied himself. ʻO pehē, naʻa ne ʻai ia naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala ke angahala. He made himself of no reputation. Ko e ngaahi tuʻunga ia ko ē ne hifo ai ʻa Sīsū. Pea hangē ko ē ko hoʻo lave ʻe Toketā ki he, "It is finished." Kau kiʻi tānaki atu pē muʻa he tafaʻaki ʻe taha ʻa e konga ko ia ʻi he taimi ko ē naʻe pekia ai ko ē ʻa Sīsū, ko e toki aʻu eni ia ʻa Sīsū tatau tofu pē ʻAlo pea mo e Tamai. Ko e foʻi unknown territory eni ia. Teʻeki ai ke na aʻu naua ia ʻi hona tuʻunga ʻOtua from eternity ago. Teʻeki ai ke na aʻu naua ki he foʻi tuʻunga ko eni ne na aʻusia ko ē he kolosi. ʻA e foʻi tuʻunga ko ē, ko hono vaetuʻua kinaua. Pe ko e tuʻusi ʻa e foʻi connection. Pehē ʻe Sīsū heʻene hifo mai ki māmani, ʻoku ʻikai ke u fai ʻe au ha meʻa ʻiate au pē. ʻIkai ke u malava ʻe au ke u fai ha meʻa ʻiate au pē. Ka ko ia ko ē ʻoku ne hanga fekau mai au. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, naʻe fakatefito ia ʻi heʻena connection pe ko hona fetauhiʻaki vā moʻui ko ia pea mo e Tamai. ʻI he kolosi, ko e fuofua taimi ia kuo aʻusia ai ʻe Sīsū, aʻusia ai ʻe he Tamai, ʻa e foʻi disconnect, pe ko hono tuʻusi ʻa e foʻi vā fetuʻutaki, ʻa e vāofi ko ia. ʻA ia pea ko e tangi ai ko ē ʻa Sīsū, tapu ange pea mo ia, "My God, my God, why have you forsaken me?" Ko e foʻi aʻu ki he tuʻunga ko ia, ko e toki tukuange kakato ia ʻo e mamafa ko ē angahala ko ē ʻa e tangata. Pea ko e angahala leva ia ʻoku ne hanga ʻo vaetuʻua ai ʻa e ʻAlo pea mo e Tamai, ʻikai ke toe sio atu ia. ʻIkai ke ne toe malava ʻe ia ke ne ongoʻi ʻa e foʻi connection ko ia, motuhi ia ʻe he angahala. Pea ko ʻene tangi ko ē ʻa Sīsū ko ia, pea hangē ko hoʻo lave, ko e taha ʻo e ngaahi kupuʻi lea naʻe pehē ai ʻe Sīsū, neongo pē ʻoku ʻikai ke u sio atu au, neongo pē ʻoku ʻikai ke u mahinoʻi ʻe au ia What is going on? Kuo ke liʻaki moʻoni au. Ka ko e lea ʻa Sīsū naʻa ne fai naʻa ne pehē pē ia, Into thy hand I place my life. Neongo ko e pehē pē ʻe Sīsū, neongo ʻoku ʻikai ke mahino, kapau ko e mate ko eni, ʻe hoko ia ʻo taʻengata. I trust you enough to place my life in your hand. Pea ko ʻene lea ko ē ʻa Sīsū ko ē ke tānaki atu pē ki he ngaahi poini ʻo e it is finished. Ko e pehē ko ē ʻa Sīsū, it is finished. Ko ʻene aʻu ia ki he tuʻunga, ko ʻene pehē mai, I am no more. Ko e willing, pe ko e afeitaulalo ia ʻa e ʻOtua ʻo e ʻunivēsi. Kapau ko e ola eni ko ē ʻo e fakamoʻui e tangata, ko e mate, ʻo mate taʻengata kiate au. Let it be. I'm finished. I'm no more. Amen. Kuo kakato ʻa e fakamoʻui ko ē faʻahinga ia e tangata. And I'm no more. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai kiate au e fakakaukau ko ia fakafelāveʻi ki he empty tomb. Pehē ko ē, pe ne anga fēfē leva e toetuʻu ko ē ʻa Kalaisi. Kapau naʻa ne mate ʻaki ʻa e mentality ko ia. Ko e ʻuhinga he ko e mate ko ia, ʻa e fili ko ia ʻa Kalaisi ko ē he kolosi, ke pekia pe mate. Ko ʻene fili ʻaʻana ia, ke ne hanga ʻe ia ʻo fakamuʻomuʻa ʻa kitaua mo ʻeta fiemaʻu, ʻo mahuʻinga ange ia ʻi heʻene moʻui ko ē ʻaʻana. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ui ko ē ko e agape love ia. Ko ʻene hanga ʻe kita ʻo fakamuʻomuʻa e tokotaha kehe, ke mahuʻinga, pea mo lelei ange ia, mahuʻinga ange ia, ʻi heʻete moʻui ko ē ʻaʻata. Fakamuʻomuʻa e niʻihi kehe. Ko e ʻofa ia. ʻA ia ko e tuʻunga ia ko ē ʻoku ui ko ē ko e agape love ia, ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ia ha meʻa. Ko e ʻofa ia ko ia ko e ʻofa feilaulau. Ko e ʻofa ʻoku foaki kakato. ʻA ia ko e tuʻunga ia ko ē ʻi heʻetau pehē ko ē God is love. Ko ʻetau lea ia ʻo pehē ko e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻe ia ia ʻo ʻai mo ke fakamuʻomuʻa mo fakamahuʻingaʻi ange ʻa e niʻihi kehe ia, ʻo mahuʻinga mo muʻomuʻa ange ia ʻi heʻene moʻui ko ē ʻaʻana. Pea naʻe ʻikai ke tali ia ke tau sai ka ne toki fai e foʻi ngāue ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke fakafalala ia ʻia koe pea mo au, ke ne fai ai foʻi, ʻe he ta ngaahi ngāue. He ko e ʻofa ia ko ia ko e uho ia pē ia ʻo e ʻOtua. That's who he is. That's what make God God. For God is love. Pea ko e ʻofa ko ia, ʻoku mālohi ia ha toe meʻa, ʻo aʻu ki he mate. He ʻoku tau ilifia foki ki he mate, ko e ʻuhinga he ʻoku mālohi e mate ia ha toe meʻa. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻi he pongipongi ni, ko e meʻa eni ʻe taha, ʻoku mālohi ia, ʻo mālohi ʻo aʻu mālohi he mate, is agape love. Ko e pekia ko ē ʻa Sīsū, kuo ʻikai ʻosi e ʻaho ʻe tolu. ʻIkai ke hanga ʻe mate ia mo faʻitoka, ʻo ʻiloʻi ha kiʻi ʻaiota, pe ko ha kiʻi foʻi toti ʻo e kita. Pea mo e lelei ko ē ʻaʻana ʻia Sīsū. He ko e angahala ia ʻi he, in other words. Ko ʻete fakamuʻomuʻa ʻe kita ia kita ʻi he niʻihi kehe. Pea ko e meʻa leva ia ko ē naʻe hoko, ʻikai ke toe ʻilo ʻe mate ia mo Hētesi ha kiʻi ʻaiota ʻo e self pe ko e kita ʻi he moʻui kotoa ko ē ʻa Kalaisi, ko e meʻa pē naʻe ʻiloʻi ia, ko ʻene fai kotoa eni, ko e ʻuhinga pē, ko e mahuʻinga ia, pea mo e fakamuʻomuʻa ʻa e ʻofa ko ia ki he niʻihi kehe, ke fakamoʻui kinautolu. Pea ko e ʻuhinga, ko e tuʻunga ia ko ē ʻo e moʻui ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻikai leva ke ʻilo ai ʻe mate ia ha kita pe ko ha self, ʻikai ke toe lava ai ʻe mate ia ʻi he pongipongi Sunday ke ne puke ai ʻa Kalaisi ʻi fonualoto. Ka ne tukuange, pea ko e toetuʻu ko ē ʻa Kalaisi. Ko ia pē ia naʻa ne tuku hifo ʻene moʻui. Pea ko ia pē ʻoku ne toe toʻo hake. He ʻoku ʻikai ke lava e mate ia mo Hētesi ke na hanga ʻe naua ia ʻo puke ʻa agape love ʻi faʻitoka. ʻA e fakamuʻomuʻa ko ē mo fakamahuʻingaʻi e niʻihi kehe. Pea ko e ʻuhinga ia ko Sīsū ia kuo ne lea, kuo ne ikuna ia mate mo faʻitoka. Ko fē ia ho huhu? Ko fē ho mālohi? Ko e ʻuhinga, ʻoku ikunaʻi ʻe he agape love, ʻoku ikunaʻi ʻe ia ia ʻa faʻitoka. Pea toetuʻu ai ʻa Sīsū, pea mei faʻitoka. ʻO ʻikai ke ʻilo ʻe mate mo faʻitoka ia ha kiʻi toti ʻo e siokita ʻia Sīsū. Ko ia ai naʻe tukuange mai ʻo ne toetuʻu, pea maha mo empty ai ʻa faʻitoka ʻi he pongipongi Sunday. Ko hotau moʻuiʻanga ia, ʻe Toketā. Mālō. Mālō lahi, Faifekau, ʻa e tali fakamāpopo lahi. Fakafiefia ʻaupito pea fakamāfana ʻa e vahevahe kuo ke fai. Mālō ʻaupito. Ko e taimi ʻoku te sio ko ē ki he lēkooti ko ē ʻe Sione, ʻa e taimi naʻa nau aʻu atu ko ē ki faʻitoka, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi detail ʻoku mahuʻinga. Pea ko e taha eni e detail, ko e hū atu ʻa Pita, te u lau pē muʻa e veesi, Sione vahe 20, pea mo e veesi hono 6, 7 mo e 8. Ka naʻe muimui atu pē ʻa Saimone Pita, pea faifai pē, pea ne aʻu, ʻo ne hū ki he fonualoto, ʻo ne moʻu vakai ʻa e ngaahi tupenu ʻoku tukuna, mo e holoholo ʻa ia naʻe ʻai ki hono fofonga, kuo ʻikai tuku fakataha mo e ngaahi tupenu ka ʻoku fatufatu kehe. Ko e foʻi lea fakapālangi eni ko e folded. Ko e tau lea fakatonga, ko e pelu, ka ko e, mahalo ko e ngaahi liliu Tonga motuʻa ni, tau Tohi Tapu. Pelupelu, ko te manatu, Faifekau, ke tau, ke ako noa maʻu ʻa e tataʻo haiane. E tataʻo ko e vala ke lotu. Ko e hū atu ʻa Pita ko eni, ʻoku ne sio atu, ko e kafu, pea mo e holoholo naʻe ʻai hono fofonga, naʻe ʻai hono sino, tapu ange pea mo e ʻEiki, hū atu ia ko eni kuo pelupelu lelei mai. ʻI he veesi hono 7 ia, pea veesi hono 8 toki hū ai ia ki tuʻa. Mo e ako ko ia ʻe taha, ʻa ia naʻe tomuʻa aʻu ki he fonualoto pea ne sio ki ai ʻo tui. And the question is, ko e hā e meʻa ʻoku na tui ki ai? Ko e puipuituʻa ʻo e faʻitoka ʻo Sīsū, pule ko e tohi ʻa Mātiu vahe 27 veesi hono 2 ki hono 6. Naʻe tukulele ʻa e kau ākonga ka naʻe manatuʻi he kau taulaʻeiki ia ʻa e lea ko ē ʻa Kalaisi, ʻaho ʻe tolu ʻe holoki e temipale ko eni, pea ʻosi e ʻaho ʻe tolu ʻe toe fokotuʻu e temipale ko eni. Pea lolotonga ko ē ʻenau fai ko ē ʻenau manatuʻi e lea ko eni, pea nau hanga leva ʻo ʻomai ʻa e kakai ke nau hanga ʻo leʻohi ʻa e fonualoto. Because the best explanation, ko e fakamatala lelei taha ke pulia ʻa e ngaahi hui ʻo e ʻEiki, tapu ange pea mo ia, ko e kaihaʻasi hono hui. ʻO ko ʻene tali ko ē ki he fehuʻi ko eni, naʻe kaihaʻasi nai ʻa e ngaahi hui ʻa e ʻEiki? Ko e ʻuluaki ko e tali ko ē ki ai, I mean, ke te fakakaukau ko e details ʻoku ʻomai. ʻUluaki, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau leʻohi, te ke maʻu e talanoa ko ē ʻa Mātiu vahe 27 veesi hono 2 ki hono 6. Naʻe ʻomai ʻa e kau sōtia Loma ʻo leʻohi ʻa e fonualoto ʻo Kalaisi, ko e taha ia. Ko e ua ko ē ki ai, kapau ʻe ʻi ai ha kaihaʻa ʻi ha fonualoto, te nau toʻo ʻa e lelei, ngaahi meʻa ʻoku lelei mei he fonualoto. He ʻikai ke nau toʻo ha ngaahi meʻa ʻoku kovi, tapu ange mo kinautolu, he ʻikai ke nau kaihaʻasi ʻa e hui, pea tuku mai ʻa e vala fakatuʻi naʻe fakateungaʻaki ia, for instance. Ko e tolu ko ē ki ai, kapau leva ʻoku ʻi ai ha kau kaihaʻa naʻe hū ki he fonualoto ke kaihaʻasi e hui, he ʻikai ke nau toe tangutu hifo ʻi loto fonualoto ʻo pelupelu lelei ʻa e kofu pea mo e kafu ʻo tuku he tafaʻaki pea nau toki hola mo e hui. In other words, ko e fakamatala ko ē ʻa e kau taulaʻeiki ke fakamovete ʻi he kakai ʻo e ʻaho ko ia, ʻi he toetuʻu ʻa Kalaisi, naʻa nau pehē, naʻa nau haʻi e kakai ʻo fakamālohiʻi hono hui mei he fonualoto, ʻoku ʻikai ke totonu ʻa e fakamatala ko ē he taimi ʻoku te laulau ai ʻa e fanga kiʻi details ʻoku ʻomai ʻi he folofola felāveʻi hangē ko eni, naʻe hū atu ʻa Pita, Saimone Pita, ʻoku pelupelu lelei mai ʻa e kofu kae ʻumaʻā ʻa e holoholo naʻe ʻufiʻufi ʻaki hono fofonga. Ko e fakaafe pē kia koe pea mo au. Again, foki pē ki he meʻa naʻa ku lave atu ki ai ʻanenai. What do you do with the truth? Naʻa ku laveʻi, ʻikai ko e ako lēsoni ko eni, fakaʻakiʻaki lēsoni kimuʻa. ʻOku pehē ʻe Sione na, ʻoku ou lēkooti ʻa e ngaahi meʻa kātoa ko eni. Fele pē ngaahi meʻa naʻe mei lava ʻo lēkooti ʻe ʻaposetolo. Ka ʻoku ou lēkooti eni ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē te ke lau ai, te ke tui ko Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Te ke tui. In other words, fele ʻa e ngaahi fakamoʻoni, evidence, fakamoʻoni ia ko Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. There is just too many evidence. And the issue is, he ʻaho ʻo e fakamaau, he ʻikai ke lava ha taha ia ʻia tautolu ʻo pehē, naʻe ʻikai ke mau maʻu ʻe mautolu ha fakamatala pau, pe ko ha fakamoʻoni pau. All of us, all of us have the evidence, ko e moʻoni, pe ko e ngaahi fakamoʻoni felāveʻi pea mo Kalaisi, ko ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ho ʻaofinima, pea ʻoku ʻi ho ʻaofinima. Ko e fehuʻi leva, what do you do with the truth? Ko e hā hoʻo meʻa te ke fai ʻaki ʻa e moʻoni ko Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua? Meʻa ni te ke tuku pē ke tafaʻaki, ke tuēnoa ai, pe te ke ʻai ia ke kakano ʻaki hoʻo moʻui ʻi he pilikimi ʻoku tau fai. Mālō, hoko atu. Faifekau, tau eni ki he konga fakaʻosi ʻeta talatalanoa. Talanoa mai angē ki he feohi ʻa Kalaisi pea mo Mele, hili ange ʻa ʻene toetuʻu, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito, ko Mele Makitaline, ne ʻi ai hono vā feohi vāofi ʻoʻona ia pea mo Sīsū. Pea ko hono tuʻunga ko ē hili ange ʻa ʻene toetuʻu, naʻe makatuʻunga ia ʻi he fakafeangai naʻe tomuʻa hoko ia kimuʻa he toetuʻu pe kimuʻa he pekia ko ē ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga te tau hanga ʻo fakafehuʻia ʻi he uike ko eni hono lēkooti ʻe he ʻuluaki konga ko ē tohi ʻa Sione, ne lēkooti ʻe ia foʻi taʻu ia ʻe tolu mo e konga. Pea vahe 11 pē ki he 20, mei nofo pē foʻi uike taha mo e konga mei ua. ʻA ʻene hanga ʻo titeila ko ē ʻe Sione ʻa e kiʻi foʻi taimi ko eni. ʻO kau ai hangē ko ia ʻoku ke lave ki ai. Ko e hū atu ia kuo toe pelupelu. Ka ʻi ai ha taha ia ʻe toe tuʻu, pe toe moʻui hake ʻi faʻitoka, heʻikai ke toe nofo ia ke vete ngaahi tupenuo pelupelu fakalelei kae lelei. Ko ʻene vave taha ko ʻene homo, ko e vave taha ia kae mavahe mei he feituʻu ko ia. Pe ko ha kau kaihaʻa. Heʻikai ke toe ʻomai fanga kiʻi titeila ia ko eni, nau hanga ʻo toe vetevete ʻo pelupelu ʻo tuku, ka ko ʻene hū atu ko ē ʻa Pita, Sione pea mo Mele, ko ʻenau sio pē ko ē ki ai pea naʻe tui ia. Ne ʻilo ʻe ia ia, ko Sīsū ia ko e tangata maau. Pea ko ʻene toetuʻu ʻana ia, ʻoku ʻasi mai ai, naʻe fatufatu pe naʻe pelupelu lelei, ʻo tuku lelei. Ko e natula ia ʻo Sīsū. Ka ko ʻeku fakatalanoa ʻe Toketā ki he ola ko ē ʻo e meʻa naʻe hoko ia kimuʻa ʻi he toetuʻu pe ko e pekia. Naʻa ne uesia ko ē ʻa e moʻui ʻa Mele ʻo aʻu mai pē ia ki he hili ange ko ē ʻa e toetuʻu. Muimui pē ia ʻo ʻalu, talamai kapau te tau fakatokangaʻi kamata mai pea mei he kātoanga ko ē he fale ko eni ko ē ʻa eni ko ē naʻe kilia pea fakamoʻui ko ē ʻe Sīsū. Mei hono fale, lolotonga e maʻu meʻatokoni ia, kuo hū atu ʻa Mele mo ʻene hina lolo ʻalapasita ʻo fahiʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha fefine ai, ʻikai ke fakaafeʻi, kae ko e fefehuʻi. Ko e hā e tuʻunga ne taʻemingao pehē ai ʻa Mele ko eni? ʻIkai hola kātoa e kau ākonga ia. Tutui mai pē ʻa Mele ia haʻu ki he kolosi ʻo aʻu ki he tutuki. Pea aʻu eni ko ē ki he ʻave ko ē ki fonualoto, kuo toe siʻi feinga atu pē ʻa Mele ke fakakakato e fatongia ko ē kia Sīsū. Pea ko e mahino leva ko ē kia kitautolu, ko e pongipongi Sanitei eni, ʻoku kei taʻeʻunua pē hūfanga he fakatapu ʻa Mele ia. Kei mohe kinautolu ia, haʻu ʻa Mele ia ke feinga mai ki fonualoto, ke fakakakato ʻene kiʻi fatongia naʻa ne fili ke ne hanga ʻo fai. Pea ko e fehuʻi ia ko ē ʻoku ne ʻomai ko ē heni he ko ʻetau talanoa foki eni ke mai ʻa e feohi ko ē ʻa Kalaisi pea mo Mele, hili ange ʻene toetuʻu. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ai kiate au ʻa e aʻusia ko ē ʻa Mele ʻi he feohi pea mo Sīsū. Mahino e talanoa ka te u kiʻi laveʻi vave pē. Naʻa nau hanga set up ʻa Mele, ko e fakataumuʻa ia ke fakafihiaʻi ʻa Sīsū. Pea nau ʻomai ʻe nautolu ʻa Mele ʻo taki mai mo e maka honau nima. Talaange kia Sīsū, ko e tuʻutuʻuni ko ē fono ʻa Mōsese ko e kalasi pehē ni maʻu ko ē he angahala, tolongaki ʻaki e maka ke mate. Ko e hā hoʻo lau? Pea ko e fakakaukau ko ē ʻa Mele, ka ʻi ai haʻane hao, ʻe makatuʻunga ia he tali ko ē ʻa e tangata ni. Pea ʻoku mālie ia ʻi he lea ko ē ʻa Sīsū. Tau fakakaukau tautolu, ko Sīsū naʻa nau ʻomai ko ē ke fakamāuʻi heni. Ka fakatokangaʻi e kiʻi fakakaukau, ʻeke ange, talaange ʻe Sīsū, ko ia ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, ke ne tolongi e ʻuluaki foʻi maka. Ko e lea ia ʻa Sīsū. Hanga ʻe he lea ʻa Sīsū fakaʻatā kinautolu, ke nau fakamāuʻi pē nautolu kinautolu. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, tolo ia e ʻuluaki foʻi maka. Naʻa nau hanga sivisiviʻi kinautolu. Pea nau ʻilo ʻoku ʻikai ke nau tauʻatāina. Pea ko e meʻa pē naʻe hoko ko ʻenau laku e maka, pea nau ʻalu tahataha. Pea toki mahino e konga ko ē talanoa. Ka ko e lea ko ē ʻa Sīsū leva ko ē ai, fefine, ʻalu, pea ʻoua naʻa ke toe fai angahala. Ka kuo hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakaʻatā ʻa ʻene ʻofa, fakaʻatā ʻa ʻene fakamolemole, ke ne hanga ʻe ia ʻo fakaake he loto ʻo Mele ʻa e ʻofa ko ia. Pea ko ʻene hili ange ko ia, ʻuhinga ia ne pehē ai ko ē ʻa Mele ʻi he toenga ko ē ʻo ʻene moʻui. Pea ko ʻene ui ko ē, ʻene taimi naʻe ui ai ko ē, ne pehē foki ʻe Mele ia ko e tangata tauhi ngoue. Ka ko e taimi ko ē naʻe pehē ai ʻa Sīsū, Mele, ʻā e mata ʻa Mele, pea ne hanga ʻo ʻiloʻi ko Lāpai eni, ko e faiako eni, ko Sīsū eni. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate au ʻi he pongipongi ni ʻa e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga, ʻa e fiemaʻu ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e feohi vāofi pea mo e ʻOtua, kimuʻa he pekia, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tākiekina ʻo aʻusia ai pē ʻe ia ʻi he toetuʻu ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai ʻa e feʻilongaki, ʻoku ʻi ai ʻa e feohi vāofi makatuʻunga ʻi he lālanga pea mo e langa ʻo e feohi vāofi ʻi he lolotonga ni pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō. Mālō lahi atu. Ko e konga fakaʻosi ko eni ko e lēsoni ʻoku tuku mai kiate au, ʻa e lave ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula felāveʻi pea mo e mahuʻinga ʻo e toetuʻu. Pehē ʻe he ʻaposetolo vahe 1 ʻo Kolinitō vahe 15 veesi 12 ki he 20. Te u laulau pē, mahino pē fakakaukau ʻa e ʻaposetolo. Pea ko eni, kapau ʻoku mou malangaʻaki ʻo pehē, malanga Kalaisi ʻo pehē, kuo fokotuʻu ia mei he pekia, pea fēfē ai ʻa e lau ʻa hoʻomou niʻihi tokua ʻoku ʻikai ke toe tuʻu ʻa e pekia? He kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toetuʻu ʻo e pekia, pea tā koā ʻoku ʻikai fokotuʻu ʻa Kalaisi. Pea kapau kuo ʻikai fokotuʻu ʻa Kalaisi, pea tā ko e laufano ʻemau malanga, ko e laufano foki pea mo hoʻomou tui. Kae ʻumaʻā ʻoku mau hā ko e kau lohiakiʻi ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻemau fakahā ʻa e ʻOtua tokua kuo ne fokotuʻu ʻa Kalaisi, ʻa ia naʻe ʻikai te ne fokotuʻu, ʻo kapau ā ʻoku ʻikai fokotuʻu ʻa e pekia. He kapau ʻoku ʻikai ke fokotuʻu ʻa e pekia, tā kuo ʻikai fokotuʻu ʻa Kalaisi, pea kapau kuo ʻikai fokotuʻu ʻa Kalaisi, tā ko e koto kulanoa pē hoʻomou tui, pea mou kei ʻi homou angahala pē. Pea ko kinautolu naʻe mohe ʻia Kalaisi, kapau naʻe ʻikai fokotuʻu ʻa Kalaisi, nau mohe ʻoku nau ʻauha. Kapau kuo tau ʻosi ʻa e moʻui ko eni mo ʻetau fakatuʻa kia Kalaisi, pea ko hono ngata ia, tā ko e tuʻutāmaki taha kitautolu ʻi he kakai kotoa pē. Pehē ʻe he ʻaposetolo, kapau naʻe ʻikai fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate, Tā ʻoku ʻikai ke ʻaonga ʻetau tui. Nautolu ʻoku nau mate ʻia Kalaisi, nau toe ʻauha ai pē mo nautolu ʻi faʻitoka. Hala ʻatā ha ʻaonga ʻetau lotu, ʻetau tui, mo ʻetau fua fatongia, pea mo e hā fua pē ʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai koeʻuhi ko ʻetau lotu ʻia Kalaisi. Pehē leva ʻe he ʻaposetolo ʻi he veesi hono 20. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ia ʻo e faʻahinga kuo mohe. Faifekau, ʻoku ou laveʻi pē te ke fakamāʻopoʻopo ʻeta lēsoni. Kau fakangata pē muʻa heni, foki pē ko hoʻo talanoa kia Mele, ʻoku mālie ia. Ko e toetuʻu ʻa Kalaisi, fekau ʻe Kalaisi ʻa Mele ke foki. Pea ko e fekau naʻe pehē ni. Talaange ʻe Sīsū kiate ia, Mele, ʻoua te ke ala mai kiate au, he ʻoku teʻeki ai te u ʻalu hake au ki heʻeku Tamai. Ka ke ʻalu ki hoku kāinga, ʻo tala kiate kinautolu, ʻoku ou ʻalu hake ki heʻeku Tamai, mo hoʻomou Tamai, pea ki hoku ʻOtua, mo hoʻomou ʻOtua. Hili ange ʻa e pekia ʻa Kalaisi, pea mo ʻene toetuʻu, pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ka naʻe ʻikai ke toetuʻu ʻa Kalaisi, tā ko kitautolu ko eni, ko e maumau taimi pē ngāue. Ka koeʻuhi kuo toetuʻu ʻa Kalaisi, ʻoku ʻaonga e pōpoaki ʻoku tau tala. ʻAlu ʻo tala ki he kāinga, ʻoku ou ʻalu hake ki heʻeku Tamai. Pea ʻoku ou pekia he kolosi, ko ʻeku Tamai, ko hoʻomou Tamai. ʻOku ou ʻalu hake ki heʻeku ʻOtua, ko ʻeku ʻOtua, ko hoʻomou ʻOtua. Hono fakalea ʻe taha, ko Kalaisi, ko e tokoua. Tapu ʻa Muia. Ko e tokoua kiate au, kapau ko ha fefine koe, ko e tokoua kiate koe. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, faifekau, fakamāʻopoʻopo mai pē ʻeta lēsoni. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Toketā, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA e kupuʻi kaveinga ko ē ʻo e uike ni ʻoku ne tala mai, ko e feituʻulaʻā ʻo e fakalāngilangi. Pea ʻoku tala mai leva ko e kolosi pea mo e toetuʻu. Kuo hanga ʻe he fakakaukau ko eni ia ʻo ʻomai ʻa e irony pe ko e fehangahangai. He ʻoku ʻikai ke tau ui ʻe tautolu ia ʻa e hiki hake ko ē he kolosi ko ha fakalāngilangi. ʻOku hanga heni ʻe he lēsoni ia ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e hoko ko ē ʻa e kolosi pea mo e toetuʻu, ko e momeniti ia ʻo e fakalāngilangi, pea neongo ne nau hanga ʻo tuki ki ai e papa ʻo tala ko e tuʻi ʻo e kakai Siu ʻi he manuki pea mo e fakamā, ka ʻikai siʻisiʻi ke tau ʻiloʻi, kuo hoko ia ko e moʻuiʻanga ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e hā leva ʻa e ola ko ē ʻo e irony ko eni. ʻA e houa ko ē ʻo e fakalāngilangi, pea ʻoku tala mai ko e hiki hake ia he kolosi. Hangē ko hono hiki hake ʻo e ngata palasa he toafa. Ka ʻoku tala mai ʻi he ʻaho ni, ko e ola lelei ia ko ē ʻo e misiona ko ē ʻa Kalaisi ki māmani, ʻoku tala mai, ʻo kapau te tau hanga ʻo hiki hake ia, te tau hiki hake ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe hanga leva ʻe ia ʻo tohoaki mai ʻa māmani kotoa pē kiate ia. ʻA ia ko e kiʻi fakakaukau fakaʻosi ia ʻoku ou fie lave ki ai ʻe Sunia ʻi he houa ko eni, he ako lēsoni ko eni, ʻa ʻeku mahuʻingaʻia, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke tau hanga ʻo hiki hake ʻi he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo talanoaʻi pea ke tau fakahaaʻi ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e pekia fakamā ʻa Kalaisi. Pea neongo ko e pekia naʻe hiki hake ko e pekia fakamā, ka ʻoku hoko ia ko e moʻuiʻanga pē ia ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻomai leva ia kiate kitautolu, ko e fatongia ia ʻo kitautolu ʻi heʻetau moʻui, ke tau hanga ʻo fai e foʻi houa ʻo e fakalāngilangi, ko ʻetau hanga ʻo fakahaaʻi atu ʻi heʻetau ngaahi moʻui ʻa e ola ko ia ʻo e pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻa ne loto vaivai, naʻa ne angamalū, naʻa ne angavaivai ʻo fakavaivaiʻi ia ʻo aʻu ki faʻitoka, aʻu ki he kolosi pea mo faʻitoka. Pea toki pavaki mai ʻi he pongipongi Sanitei ʻo e toetuʻu, ʻa e ʻa e ola lelei ko ē ʻo e tuʻunga ʻo e fakatōkilalo, pea mo e moʻulaloa ʻa Kalaisi ʻo aʻu ki he mate. Pea ʻoku tala mai leva he tohi ko ē ʻa Filipai, tuʻunga ʻe nima e hifo ʻa Kalaisi ko e ʻOtua, ʻo aʻu ki he maʻulalo taha ko e pekia pe ko e mate, mate he kolosi, ka ʻi he ikuʻanga, kuo hiki hake ia ʻo māʻolunga taha, ko e hingoa māʻolunga taha ʻe punou ʻa e tui kotoa pē kiate ia. Ko e fakamāʻopoʻopo ia e lēsoni ʻo e ʻaho ni ʻe Toketā pea mo e kau ako lēsoni, ko e fakahikihiki, ko hono hiki ha meʻa ʻoku lelei. Pea neongo naʻe hiki hake ʻa Sīsū ia ko e tautea pea mo e fakangalivaleʻi, ka ʻoku hoko ia ko e moʻuiʻanga ki ha tangata. Pea ko kitaua leva kuo ta moʻui heʻene ngalivale, hūfanga he fakatapu, ko taua leva ia te ta fatongia ʻaki, ke ta hiki mo ta tala ki māmani ʻa e talanoa fungani ko ia ʻo e ngalivale ʻa Kalaisi, pea mo e mate ʻa Kalaisi, ka tau ngali poto kitautolu mo tau mālohi, mo tau moʻui ai. ʻOfa atu kia kimoutolu, ʻofa ke hanga he ʻOtua fai tāpuekina e akoʻanga kuo tau feia he pongipongi ko eni. Faifekau, fai mai pē muʻa ha ta lotu tuku, mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata, ʻoku mau fakamālō atu, ko e ʻuhinga ko e akoʻanga kuo mau kau fakataha ai he pongipongi ni, ko e lotu pē ia, ke ke hanga muʻa ʻo noʻo kimautolu ʻaki ʻa e mahino pea mo e moʻoni kuo mau aʻusia he akoʻanga he pongipongi ni. Ko e kuonga pea ko e taimi eni ʻo e fakalāngilangiʻi ke mau toe manatua ʻa e kolosi ʻo Kalevale, pea mo e toetuʻu ʻa maʻongoʻonga kuo aʻusia ʻe Sīsū Kalaisi. Pea ko kimautolu ko e, kitautolu faʻahinga e tangata, ko e ola lelei kuo tau maʻu makatuʻunga ʻi he tuʻunga ko ia, ke tau hiki hake, pea ke tau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi naʻe hifo pekia, ko e ʻuhinga ko kitautolu. Ke tau tala ia ki māmani kātoa. Pea ʻe lava leva ke tohoaki mai ʻe ia ʻa māmani kātoa kiate ia ʻi hono kolosi, pea mo ʻene toetuʻu. Ko ia lotu mo e hū mau fai, tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi Faifekau, ʻa e vahevahe fakamāfana, pea fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou angamaheni meʻa mai ki he polokalama ni he ope, ko e lotu mo e fakaʻamu ke mou maʻu ha toenga uike fonu he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻEiki. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mou toe meʻa mai pē taimi tatau uike kahaʻu ki he folofola, hono toe tuku atu pea mei he feituʻu ni. Mālō, mou meʻa ā.